Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, bol kazançlar. Umarım güzel bir haftaya başlamışsınızdır. Hemen bizim zarardaki pozisyonlara bir bakalım. Durumlar nasıl? Hop, iki tane pozisyonumuz da içerideydi biliyorsunuz. Bu tarafta çok ağım şağım bir sıkıntı yok. O kâra da geçmişti aslında ama burada devam eden bir süreç var. Yani beklediğim o yukarı çıkış gelmiyor bir türlü. Aşağı düşse daha da iyi olacak. Şimdi onunla ilgili pozisyon tarafında bakarız. Rainbow chartımız bize her zamanki gibi ne gösteriyor? Diyor ki biz ayıdayız, ayıyı yaşıyoruz. Siz de ona göre davranın diyor açık açık. Burada beklentilerin böyle ani yükselişler değil, yani kademe kademe çıkarız. Ama güzel alım bölgesi yani genel olarak. Oma tarafında şu an hiç işimiz yok. Bu işler hani o beklediğimiz birazcık yükseliş falan olursa burayı o zaman değerlendiririz. İşler yukarıda kırmızıya doğru gittiğinde paritelerden uzaklaşmak, kar almak ya da karlara stop koymak gerekir. Ama daha oralardan çok uzaktayız zaten. O yüzden hani genel uyarı olarak bakıyoruz. Piyasa bugün longçular biraz üzülmüş. Yani çok aman aman para dönmüyor piyasada ama durum bu. Gelelim heatmap'imize. Bakalım burada bize bir şey veriyor mu? Evet, yani şu bölge alıcıların olduğu 68-67. 70'te de satıcıların bir beklediği bölge. Bu ikisinin arasına sıkıştık. Yani 70'i aşacağız ki yukarıdaki hedefe gidelim. Yoksa orada işler biraz stabil gidecek gibi. Coin market cap. Yani burası önemsiyorum ben. Burayı aşmamız lazım yukarı. Eğer aşmayacaksak durum aşağıda bizi bekliyor. Yani bir altı seviyesi. Buranın destek olarak çalışması lazım. Yani beklentim 2.60'lara doğru yükseliş ama olmuyor, yani o hacim gelmiyor. Biraz da ona bakacağız şimdi, bilmiyorum haftalıklar ne oldu. Sonuçta grafik çok iyi olsa da içeri para girişi yoksa yani o yürümez. Zaten ayı bölgesinde olmamızın verdiği bir yataylık ve işte çok ağır hareketler devam ediyor. Dominans tarafında 58, Ethereum 10, Adır tarafı kendi kendine bayağı yükseldi ama piyasa ona ayak uydurmuyor, o da enteresan. Orada işler değişik. Yani bakalım, evet, ilk 20'de Bitcoin, Ethereum, Ripple, BNB olarak devam ediyor. Buradan alacaklarımızı aldık, her şeyi almadık, 100. pariteyi. Bakalım o kimmiş? Aya, ona da ekledik mi? Yok, geçen vardı. Aya, USDT. Geçen vardı o. Onu eklemem için tabii şuradan hemen ben Just'a bir bakayım. Ondan sonra onu eklerim. Yani Just için konuştuğumuz senaryo zaten dün de yine konuştuk. Yukarıdaki bölgemiz belli. Yukarı yönlü hareket mantıklı duruyor. Gayet, yani şöyle baktığımızda ben o şekilde düşünüyorum yine. Yani buradan yukarı yönlü devam eder diye düşünüyorum. Payeyi alalım. Bir ekleyelim. Ondan sonra buradan alacağımız başka ekstra bir şey yok. Her şeye baktık, tamam. Şimdi gelelim buradaki durumumuza bakalım. Ee, Aslında hani şu bölgeden yukarıyı hedefledik. Tam bir kırılım olacakken tekrar aşağı gibi olsa da ben 65'e kadar devam etmesi bana mantıklı geliyor. Haber için yaptığımız yukarıdaki bölge devam edecektir. Bu ikisi tamam. Gelelim şimdi haftalık ve günlükler değiştiği için tabii burada her şeye bir bakacağız. Haftalıklarımızı bir yer değiştirelim. Gönül isterdi bunları önden hazırlayayım ama o vakit bulamadım. O yüzden biraz da ileri sarabilirsiniz. Haftalık
Tüpraş'ta artık yani düşüş daha mantıklı düşüşü beklemek lazım Tüpraş için. Şöyle baktığımızda şimdi haftalık ve günlüğü biraz ayırmak da lazım. Onu karışmasın. Haftalık yani şöyle eninde sonunda bir düşüş gibi düşünelim. Hani bu süreç biraz uzuyor bazen. İşte şimdi mesela şurada göstereceğim. Burada muhtemelen yukarı yapacaktır günlük tekrardan hani şu seviyeler 230'lara doğru. Ama genel itibariyle baktığımızda birazcık orta vadeye gidince şöyle oluyor yani. Aslında e, hani şu bölgeden tekrardan bir daha sert düşüş daha mantıklı. Öyleye gelelim bakalım. Ee, Burada da haftalığını bir alalım. Ondan sonra bakalım. Evet, Ereğli'de güzel yukarı giden paritelerden böyle yaptığımızda artık burada da işlerin sona doğru geldiğini görmek lazım. Bazen e, yani bizim kripto tarafında da oluyor tabii. Şimdi burada şu seviyelerde almadığın riski burada almak istiyorsun. Burada alabilirsin o riski. Onda sıkıntı yok. Yani fiyata bakmaya gerek yok. Burası bazen yani 24 daha pahalı olabilir yani buraya göre. O başka bir şey ama şuradaki hareketi yakalamak lazım. Şimdi baktığımızda artık burada da bir dönüş etmek mutlu mu? Yani ufak ufak yani şu bölge bir kere bizim şu 4 ay öncesi olması lazım. Bu 4 ay öncesini sağlam şekilde geçemiyorsak yani ben hani burada net olarak düşüş taraflı olmayı tercih ederdim. Tabii ki genel olarak tercih sizin. Türk Hava Yolları'nda çok güzel bir şey yakaladık aslında. Burada şimdi hani dedik ya bazen burası ucuzdur diye. Şimdi burada yukarıda bizi karşılayan hiçbir senaryo yok. Yani güzel duruyor parite. Bakalım durumu nasıl? Genel böyle haftalık. Aslında burada daha henüz dönüşü yakaladık dersek hayalcilik olur. Yukarı doğru giden bir parite var. Hiç onu bozmamış şekilde devam ediyor süreç. Yani burada dönüşü düşündürecek bize bir hareket yok. Ünlüye bakalım. Daha onu yakaladığımız bir senaryo yok yani. Ama yani o riski artık burada almak gereksiz olabilir benim için öyle. Burada o riski almam açıkçası. Tavsiye de etmem yani. Bir dönüş olması daha bana mantıklı geliyor. Henüz öyle bir teyidimiz yok. İş Bankası'nda dönüş olmasını konuşmuştuk ama haftalık bakalım neredeyiz? 18. Bunda da çok iyi seviyeleri yakaladık aslında. Ee, Bir olumsuz senaryo yok burada da bence. Baktığımızda yani daha burada da dönüşü konuşmak için erken gibi. Şu olmayacak haftalık bu. Evet burada da yani ufak ufak kısımlar var ama ya burada riski almanıza gerek yok öyle söyleyeyim. Ben size tavsiye etmem o riski almanızı. Gel bakalım BCH. Ben BCH'nin şu hareketi çok güzel bir hareket değil. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Haftalıkta da yukarı yapsa bile sanki o tekrardan bir dönüşünü yakalayacağız. Öyle duruyor. Seviye olarak da bakın artık şu seviyeleri geçmek biraz daha zorlaşacak gibi. Günlükte de zaten bu diğerlerinden ayrışmış bir parite. Varsak.
Evet. Yani şu bölgelerin direnç olarak çalışması normal. Yine de ben 600'ün üzerine doğru bir hareket beklerim ama şu mor bölgeden tekrardan bir düşüş bana mantıklı geliyor. Bazı yani çok ağır hareket ediyor piyasa. Bakın hiç gerçekten rate yapılabilir bir şey vermiyor bize. Burada şimdi link için ilk etapta gördüğümüz artık dip seviyelerimizi yukarı çekmeye başladık. Bu güzel bir durum tabii ki. En azından şunu görüyoruz, hani bir tekrar dönüş olursa dip seviyelerimizi yavaş yavaş yukarılara çekmeye başladık. Tabii bunların kırılması çok anlık oluyor biliyorsunuz. Bir anda o kadar şey belirliyorsun ama tak diye gidiyor, o başka bir şey ama biz doğrularımızı yapmaya çalışacağız. Böyle baktığımızda gördüğümüz şey yine burada. Yani yukarı yönlü hareketin devamını ben beklerim açıkçası. Burada da güzel bir destek, yani alım bölgesi de oluşuyor. Bu hafta artık yukarıdaki hedeflerimize gider diye düşünüyorum şahsen. TRX için de yani haftalıklarda güzelleşmeye başladı bu arada. En azından şöyle nasıl diyelim, diplerimizi haftalıklarda da yukarı çekmeye başladık. Bu da güzel bir senaryo bizim için. Yani aslında alıcıların nasıl diyelim, hani beklediği daha dip seviyelerden artık hedeflerini yukarılara çektiğini görüyoruz. Bu da güzel bir durum tabii ki genel olarak. Şöyle yapalım yine. Günlükte de burası gayet şık duruyor açıkçası baktığımızda bence. Tabii ki senaryolar anlık değişebilir ama iyi durduğu şey alt pariteler bence çok böyle çarpılmadılar. Yani diyeceksiniz ki zaten daha ne olacak ama işte yine de hani bu şeyde fena değiller gibi duruyor en azından. Burada da yükselişin devam etmesini beklemek mantıklı zaten. Sol, sol biraz çok düştü ama yine toplamış güzel. Yani az da değil hani o seviyelerden. Birisi yazmıştı daha günler önce tabii ki. Bazen bir şey yazılıyor sonra devamı gelmediği için ben de bir şey yapamıyorum açıkçası. 110 dolarlardan almıştı galiba ama 116'ya gelecektir, yani zararı kapanacaktır en azından, takip etme şansı olursa hedef bölge olarak orayı takip edebilir. Bu piyasada kesin konuşmamak lazım ve bu kesinlik olmayan piyasada da bir planımız olması lazım. Dönem dönem eee, zarar görebiliriz. Önemli olan o zararı kâra geçirmek. Burada süreç yukarı yönlü devam edecektir bence. Olumsuz bir senaryo yok. Run tarafına bakalım, Run'ı. Burada haftalıklar değişti tabii ki. İşte diyoruz ya, bazen günler veya haftalar lazım bize. İşte o planlamalar değişiyor bizim için. Ne oluyor? İşte atıyorum tepede mesela haftalıklar önemli dirençler ya, onlar aşağılara geliyor mesela. Burada da run tarafında haftalık seviye gayet iyi. Benim için baktığımızda da bir olumsuz durum yok açıkçası. Yani ben burada da evet yukarı yönlü devam etmesini beklerim en azından. Bakın şu 47'lere kadar, oradan da yukarıdaki 10 Ekim bölgesine kadar. FED'de kârdayız. Dediğim alım yaptığım bölgeden şu bölge galiba 16 küsur. Ama bir tanesi de içeride. Yapacak bir şey yok şu an için. Onun hedefi yukarıda biraz. Ee, Ne gelirse kabulümüz, yani sonuçta dolar için burada işlemlerimizi alıp kapatıyoruz. Nihayetinde başka bir derdimiz yok. Yani boğa da gelse, ayı da gelse bizim için hedef dolar kazanmak. Buradaki süreç haftalıkta çok güzel bu arada FED'de. Yani FED beni çok cazip ediyor açıkçası. Bir yüklü alım daha yapsam mı diye. Ee, Yani kaç pozisyonum olduğu için de çok da dağılmak da istemiyorum.
Gerçi burada hani spot alımdan bahsediyoruz. Hani şu 28'e kadar tuttuğum seviyede ne veririm? Ha, neyse, dağıtmış. Yani eee, bir daha eğer 15'lere doğru çekilirse burada yüklü bir alım yaparım, onu söylemiş olayım. Siz takip edersiniz. Şöyle koyalım hatta onu da. Ya sen o riski almak istedim şu an. Aslında senaryo benim için gayet olumlu. Böyle ben kendi adıma bunu da sarı yapalım. Not olarak kalsın. Skor koordinatında şey yapalım. Yani bunu gerçekten bu seviyeler gelirse bu sefer bu seviyeden alıp dediğim gibi %60 az bir kar değil. Bunu o şekilde değerlendiririm. Hatta şunu da bir görünürlüğünü da sol yapalım şunu da tamam. Bunu değerlendireceğim. Ada için de baktığımızda burada da günlükte zaten sıkıntı yok gibi, şimdi tekrar bakacağız. Haftalıkta yine bence güzel. Yani dediğim gibi burada haftalıkları ufak ufak yukarı, yani diplerimizi yukarı çekiyoruz. Bu olumlu bir şey nihayetinde. Olumsuz bir senaryo değil. Kırmızı görebiliriz. Doğaldır. Burada 10 Ekim bölgesinde kazandı. O da güzel. Şimdi artık son bir hareket kaldı. Onu da yaşayacağız bence yakın zamanda. Yukarıdaki hedeflere odaklanıp devam etmek lazım. Neo için de baktığımızda olumsuz bir senaryodan bahsetmeyeceğim. Haftalığına şimdi bakacağız. Haftalıkta da dipleri yine yukarı almaya devam ediyoruz. Tabii yukarı alırken aynı zamanda da şunu da unutmamak lazım. Yani dönecek yerleri, dirençlerimizi de aşağılara alıyoruz. Bakın zaten denk geldi burası da. Bir yandan onu da unutmayalım yani. Ama ne olur işte bir hareket olur bu, mesela şu an 2.83, bu pardon 3.80 küsurların üstüne çıkar bir anda, haftalıkların hepsini kazanır. O zaman deriz ki çok iyi, artık burada olumlu sinyaller bizi bekliyor. O da gelebilir yani. Buradaki bir nereden? Neyse. Ee, Günlükte evet, zaten niye döndüğünü anladık oradan. Gibi duvar gibi duruyor orada. Evet, buradaki sürecin yukarı devam etmesi, bakın 3.60'lara doğru gitmesi çok normal yani. BNB'ye bakalım. BNB açısından bir sorun var mı? Evet, yine haftalıkları aşağılara çektik. Aslında tabii bir yandan da diplere doğru geliyoruz yani. Yine ayı bölgesi klasik. Yine burada aynı şey. Deminki gibi haftalıkta bir bölgeye geldi. Bu bölgenin ne kadar güzel bir destek olarak çalışmasını görüyoruz. Şimdi ama orayı değiştireceğiz tabii ki. Bakalım daha iyi mi, daha kötü mü? Ama çok o kadar dar aralıkta hareket etmiş ki bir şey kurgulamak da zor, ama ben yukarı yönlü şu en azından 850'lere doğru, buradaki bakın şu seviyelerin hepsi aylık, günlük, haftalık bölgeler yani, oraları bir anda geçmek zor tabii ki, ama olumsuz değilim. CZ açısından net olarak olumsuzuz. Niye? Nedenini şimdi söyleyelim hemen. Burada olumlu olacak senaryo şu. Günlük olarak baktığımızda muhtemelen yukarı yapacaktır. Ama
Belli yani dönüş olması lazım. Haftalık kırılımı olmadı da. Ben aslında CZ diğer çoğu parite gibi dibini yaşamadı, onu söyleyebiliriz. Yine de burada şu bölge 46 bölgesi yakında gelir. Bundan sonra da bakarız tekrar durum değerlendirmesine. Evet yani 46 bölgesi gelecektir. Ondan sonrasına bakmak lazım. Dok zaten bizim hedefi yaptı aslında. Yani hedef bölgemize çok çabuk geldi ama tabii bizim beklediğimiz temel hareket o değil. Böyle baktığımızda senaryoya bir bakalım bir. Evet yine bakın hep aynı yere geliyor. Bizim daha önceden koyduğumuz bölgelerin üzerine geliyor. Tesadüf değil tabii ki. Demek ki biz de doğru yerleri öngörüyoruz ki ve geliyorlar. Şimdi burada bu neydi? Dok diyoruz. Yani Dok'taki bakın şu hareketin devam etmesi mantıklı. Tekrar geri gelmiş ama yukarı yönlü yukarıdaki hedef bölgemize gidecektir. Petrol tarafında işler ne alemde? Petrolde bir düşüş beklentimiz zaten var. Haftalığı net olarak bize onu veriyor. Yapalım. Bugün de tesadüf bir yerde 57 liraydı mazot. Genelde fiyata bakmıyorum artık ama 57'yi görünce bir şaşırdım artık. Yazık. Yani, diyemiyoruz. Hak ediyoruz. Yani doların düşmesi lazım. O düşüncede işte bir sürü sıkıntı yani zor vallahi yönetenlere de zor yani öyle diyeyim. Kimse bu durumdan memnun değildir muhtemelen. Buradaki süreç aşağı doğru hareket etmesi mantıklı. Zaten haftalığı da öyle gösteriyor bize. Ethereum. Ya bakalım Ethereum'da beklentim zaten yukarı yönlü. Bu hafta hallolur diye diyorum. Evet burada olumsuz bir senaryo yok. Haftalık baktığımızda da yok. Günlükte de açıkçası ben zaten beklentim yukarı yönlü. Şimdi burada da bizi destekleyecek bir oluşumu olmuş mu? Evet. Yani ben bu hafta en azından şu 2.250 2.5'lara doğru bir yol haritası benim için doğru ve mantıklı görünüyor. Ethereum Ripple tarafında da bakalım haftalıkta ne değişiklik var. Tabi burada dirençleri yine dediğimiz gibi aşağılara çekiyoruz. Bu önemli bir detay. Desteklerimizi de yukarı çekiyoruz. Yani bir yerde bunlar sıkışmaya başladılar haftalıkta da. Kötü durmuyor. Bakalım bir günlükte. Zaten bu hafta beklentim Ripple tarafında yükselişti. Şişmiş. 3, 4. Evet. Beklentimizi karşılayacak gibi duruyor zaten. Yukarı yönlü devam ettik yani 2'ye doğru. Ya bakalım SC'nin haftalığında var mı sıkıntımız? Yani evet hep bu 10 Ekim bölgeleri ve işte o civarlara doğru ektiğimiz bir haftalık diplerimiz var. Bu da doğru olduğunu gösteriyor. Bakın yine aynı yere geldi zaten. Yani günlük baktığımızda da burada olumsuz olarak nitelendirilebilir bir şey var mı? Bakalım. Bak açıkçası. Yani bence burada da olumsuz bir senaryo yok. Yukarıdaki 15 bölgesi çok ilk etapta müsait.
Oraya odaklanmak lazım. Bunu haftalık ve günlük olarak ben yapmışımdır muhtemelen. Evet, yaptım. Yani haftalığında hiçbir sorun yok. Şu bölgeler güzel artık. Günlükte bakalım ne durumdayız. Açıkçası günlükte de bir aksi durum olmamakla beraber yani gitmiyor. Piyasada gitmiyor zaten. Buradaki sürecin en azından şu 75'in bu hafta bitmesini hala bekliyorum. Yani açıkçası 60'a düşüp alım yapsaydı ve şu 85'i de 70'lere çekseydim daha mutlu olurdum herhalde diye düşünüyorum ama bu dönem böyle yani çok inanılmaz işlemsizlik içinde geçen bir dönemim benim de. Çok alışık değilim ama yani yapacağım da çok ekstra bir durum yok. Ben böyle fiyatlara göre ekleme yapan biri değilim. Belli kademe ve bölgelerim var. Onun için oralar gelmeden hani işlem almıyorum yani. Emirlerim girili, işlemler kurulu bakın burada. 50 ve 50 değil mi? 50. Bunu da 60 yapalım. O deminkinin süresi bitmiş zaten. 60 ve 50 olarak alarmlar kurulu. Yani bunun dışında dediğim gibi işlem alamıyorum maalesef. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'deki senaryomuz nasıl? Bitcoin'de açıkçası bakın şu bir haftada şuradan şuraya yani o kadar daraldı ki şeyler e, hareket alanları nereye patlayacak? Benim beklentim yine bakın aynı yere oturdu güzel. Beklentim yukarı yönlü gitmesi hala açıkçası. Buradaki tek korkum var benim kendi adıma hep onu söylüyorum. Onun olacağını düşünmüyorum. Ee, olursa yanılmış olurum ama opsiyon olarak beklentim dahilinde olan bir şey. Burada yukarı yönlü şu 76'lara gelmesini beklerim. Ben sadece buradaki tek benim adıma şüphelendiğim durum aylık biz dibin nerede bittiğini bilmiyoruz. Yani çünkü bütün aylıklar tepede kaldı artık. Bakalım nerede bitecek, orası nerede sonlanacak onu bilmiyoruz. Yine de beklentim şu yukarıda devam ediyor. Gümüş ve altına da bakalım hadi. Haftalıkta buralar ne oldu? Zaten burada gümüş için de konuştuk. Düşüşü çok net konuşmuştuk. Birileri üzülecek diye anlattık. Oldu. Yani normaldi zaten. 3, 4, 1, 2, 4. Yani haftalık henüz daha bir kırılım olmadı. Muhtemelen şu 50'lere doğru da gidebilir. Ee, yani açıkçası 110'la 120'lerde alanlar için işler çok iyi değil. Burada bir ihtimal şu olabilir. Şu düşüşün şuralara doğru çıkması olabilir ama sonrası yine çakılacaktır. Ee, günlükte baktığımızda de alım fırsatı veriyor mu? Açıkçası bak, yani e, bütün günlükler tepede. Ben biraz daha beklenmesi taraftarıyım. Yani gerçekten ibre sanki şu 56 gibi duruyor hala. Bakalım altına altın içinde düşüş beklentimiz oluyor mu olmuyor mu? Ne haftalığına bir bakalım şöyle. Burada işler bir vardı. Bir, iki, üç, dört. Yani buradaki haftalık baktığımızda zaten düşüş daha doğru. Bakalım günlükte ne var? Günlükte baktığımızda ne var senaryomuzda? Günlük içinde konuşacağımız şey bence yine düşüş olması mantıklı duruyor. Burada düşüşü konuşmak mantıklı yine. Yani riskli bölgeler ben bir düşüş olmadan burada yatırım taraftarı değilim açıkçası.
Dolar TL için açıkça yani yukarıda hedef bölgemiz 45 ama buralar normal parite olsa biz deriz ki buralardan dönüş aramak lazım. Düşüş lazım bize diye deriz. Aslında burada çato geldi. Onu yaşadık zaten haftalıkta. Şurayı isteyelim. Ee, Günlükte baktığımızda da yine güçlendiğini görüyoruz maalesef. 4 günlük bölgenin üstüne atıyor gibi tekrardan. Bu da bize zaten yukarıdaki hedef bölgemize doğru yol gösterici gibi duruyor. 45 bölgesi ne zamandır konuşuyor. Total 2'ye bakalım. Total 2 günlükte bu şimdi gördüğüm kadarıyla çok iyi duruyor. Haftalıkta da bu bölgeyi şöyle bir alalım. Burayı da alalım. Da aldık. Ne oldu? Değişenlere bakalım. Direnç bölgelerimizi aşağı çektik. Tamam. Günlüğe bir gelelim. Gayet iyi görüyoruz. Yükseliş olacağını görebiliyoruz. Görmemiz gerekiyor. Bu güzel bir şey ama tabii para girişi olmadıktan sonra biraz işler zor. Burada en azından şu yani 10 Ekim bölgesi gelecektir. Hatta benim beklentim şuradaki 810'lara doğru yükseliş. Bunun da piyasaya yansıması lazım yani inşallah. Batarya da bitiyor yine. Bitmeden inşallah kaydı kapatırız. Şöyle bir alalım biraz. Hmm, Baktığımızda buradaki duruma haftalıkta evet bir olumsuz senaryo yok Total 2 içinde. Bence burada da yükselişi görmek mantıklı. Yani alt paritelerdeki cansızlık can sıkıcı tabii ki ama yani gördüğümüz kadarıyla olumsuz hiçbir senaryo yok. Yukarı yönlü devam eden bir süreç var. Adır tarafı zaten bambaşka bir boyutta ilerliyor açıkçası. Burası ya e, piyasaya ayak uydurup çakılacak ya piyasa buraya normal olması gereken ayak uydurup biraz nefes alacak. Yani normal olması gereken o. Günlük baktığımızda burada da dönüş düşünmek mantıklı gibi duruyor ama şu bölgelerin hepsini kazanmış olması da güzel bence. Yani şuradaki bölge önemli ama normal şartlarda düşüşü konuşuruz. Hop, gel bakalım BTC dominans. Yani burada dedik hep anlattık ve haftalık düşüşünde yaşıyor gibi şimdi güzel. Ee, Şunu alalım. 2. Evet, haftalık düşüşünde yaşaması mantıklı. Nerede bitecek? Önemli olan o ama henüz bir dönüş durumu yok. Onu görüyoruz. Yani burada yani şu 57 bence gelmesi gereken yer. Bakacağız. Burada da ufak ufak hani şu bölgelerde bir dönüş aranabilir tekrardan günlük baktığımızda. Şimdi o haftalık ve günlükleri de eee, yani günler geçince bakacağız destek olan bölgelerine. Yani şu an buradaki düşüşün biraz daha devam etmesi daha doğru geliyor bana. Ciddilik böyle piyasa. Umarım güzel bir hafta olur. Zararlarımızı kapatırız, kâra geçeriz diyelim. Herkese bol kazançlar. Hayırlı akşamlar. Video altından bir şey sormak veya fikrinizi belirtmek isterseniz oradan konuşuruz. İyi akşamlar.